Whatalo whātu I le pa ia mana malu o tātou tāpua inga nei tae au. Whatalo whātu fo ia I lātou o tāpua I mai pēna tu whailangi. Ma loon so I maua ma le rangi maina. Mia la tātou tāpua I le tua. Whaasanga e o mata I maunga, e o mai ai lo usosoani, o lo usosoani mai le ali I lea, o le comes from the Lord, who made heaven and earth. The Lord will protect you from all evil. He will protect your life. The Lord will protect your going out and your coming in from this time on.
la tātou whaitau whea wa iai. O a whionga pa ia lo tātou atua. A o loo tautino mai e le anganga. E o ese nisi le whātuatua I tau sanga a muli. La tau te whaalongo I anganga e whaasise ma o onga te moni. La tau te wawao I le whaipoipo. Ma whaasā isi mea e ai. O mea lava ua whaia e le atua I atalia ma le whaafetaia I la tau ua whaatuatua. Ma la tau I loa le upumoni. Ua whaapa ia ina I la fionga le atua ma le tatalo. A o tala leanga o le vavau o whawhine vale matua, ia e alo e se ai, a ia e whaamasani le amio atua. E moni lava le upu, e te tau fo'i o na matua talia. Ia e matua fai atu na mea, ma e a o atu ai. Ia e whaasanga I le whaitau atu atu sipa ia, ma le apoapoa I atu, ma le o atu, se ia o waru atu. Ia e mawhauwhau ia mea, ia e whaamasani ai, ina ia I loa ia tangata uma lo waru I luma. Ia whamanuia le atua na whionga o tātou whaitau ma whaalongo iai, ma ia tū mau le atua le vi inga, nei e o I le whaavavau lava. Amene, o le tala mo tamaiti. Talofa tamaiti. Hi, Olara. Nice to see you today. Good morning. Good morning, children. Come. Sure. Wa mai oto ni taeau. Lele, so great to see you. It's been a while since I've seen us here today. Yavi ila le'iwa tato potopoto lene taeau fo. Seeing you lovely, beautiful faces. He's okay. So I think I have maybe one riddle to start us off today. Ole tupua. So this is up in Canada. What would you find in the middle of the city of Toronto?
up in Canada, what would you find in the middle of the city of Toronto? So there's the map, there's Toronto. What would you find in the middle? I see. Any guess? No? So this is what I will find. The letter O. Toronto. So that was the riddle for today as you start school year. So the title of the story this morning is Enjoy the Journey. Can we all say that together? Enjoy the journey. I'd like to say it's nice to see you. Also, Akaripa, I know you had was in the hospital, and it's great to see that you're here with us today. So enjoy the journey. So Afat Samoa, it is Ia Fia Fia Ile Malanga. Faifat Tasi Ia Ia Fia Fia Ile Malanga. Enjoy the journey. So the story goes like this. Emma and her father decided to go on a weekend journey. Some people were able to go to Hawaii, those lucky ones. Other people were able to go to Arizona, Las Vegas. But Emma and her father decided to go on a journey before the start of the new school year. So although Emma had told her father he could drive her wherever he chose, she seemed to be having a hard time relaxing. She couldn't relax. She was nervous and, and was letting him do so. So every so often, she'd actually grab the steering wheel, attempting to turn the car wherever she wanted to go. Then she remembered and let go again, relaxing for a few minutes and letting her father drive. That is, until she forgot again. Her father reminded her after she began panicking about the direction they were going. Have faith. I've got this trip all planned out. I know where we're going. Emma smiled up at her father, like we all smile up at our fathers, a wave of relief splashing over her. Yay! Her father knew just where he was taking her, and he knew and loved her perfectly. Why did she keep thinking she knew better? Now. Her father continued, how about relaxing and enjoying the journey? Look out that window. Isn't that a beautiful sight? Oh, Dad, Emma said, I don't want to miss out on one more minute of the journey. Just like Emma's father, God knows us and loves us perfectly. Have faith. Let God guide you so that you enjoy the blessings in the upcoming school year journey. And that's our story for today. What's the title of our story? Enjoy the journey. Ia fia fia ile malanga. Trust God that Jesus is with you to take you through your journey in school. So, my question, as I usually ask, what is a nice lesson for us this morning? Don't keep on worrying and changing about things and second-guessing things because God already has a plan for you. You don't have to worry about things because God already has a plan for you. You don't have to worry about things because God has a plan for you. Awesome. Any other lessons for us today? God's got the steering wheel. Jesus got the steering wheel. Remember to be kind. So any other lessons? If not, I have a few. Have faith and trust in God.
Just like Ophira shared, we don't need to worry. God has got us. Jesus has got us. And to remember to be kind, relax, and enjoy life and what God, through Jesus, has planned for you. And lastly, do I have one more? No, that was it. So go back to, can we all read that together? Ia. Relax and enjoy life and what God, through Jesus, has planned for you. God loves you perfectly. He is with you as you start your school year. Some of you have already started. As you go through school, meet new friends, see old friends. Remember to be kind and loving and help one another with love. And on that note, I think I brought a song for us today so that we can share with everybody. And remember that our God is strong and mighty. I'm going to ask us to come up right here so we can see your lovely faces and share this song, My God is So Big. Come on up. Let's go. The older ones on top. Il est soifo Yesu. Amen. Big hand for the children, please. Tātou pese se lau onos fultasi pese a maea o na sole maletala o le asisinga tiakono se lau ontasi pese. Oh
Tai o manino. Tai o toa. Tai o matango fio le li. Mori o mailo to soifua. Sio tātou wola ile nei tai au. Ile maota tā puai. O le kalesia ile nei tai au. Ua o atu le ao le whata lofa ele. Saunoanga le sunga taitai o le sunga i whawhengainga le nei tai au. O le whata lofa fo i lea le. Thionga i tia kono, ia e ala i le asi singa le nei tai au. A mata le asi singa, thionga tia kono i le aso anafi, o atuai i o i valeo. A sia le tina pensione, ia e maise tina matua i au i lau. Fia lava e wheiloa e ma futa ma tina ia maua lo la malosi. Lea ua tatou whaitapo inga whaatasi leita e au ma le tina malolo. Ia au le tina matua ia au i lau ia ona le ato toa lava o le malosi. Ia ua mafuai on tatou le tapua i whaatasi le leita e au. Au lo mori mai o alo whaanga i mlausunga le whawhiangainga malwhatua e masel pa ia o le kalesia i le nei tai au. Whaau le asiasinga i le nei tai au. Ia asia le whatua o ti a kono i a tifa. Ia o loo maua fo i le malosi i le nei tai au. O ifo le asiasinga i le fionga ti a kono taitai. Ia o loo whata otolia pēr le ti a kono taitai i mauta. Ia o no le tūlanga i a au. Au loo mori mai o nā lo whaanga, loo manuia pēr. I le sunga i whawhiangainga ma le whaltua e maisen malu le kalesia. O atu le asiasinga le whaltua o te a kono i a toa ono li lo maiava. Ia ua mamori mai alo whaanga o le tina ma le anganga whawhitai le sunga i le whiangainga ma le whaltua. Pa ia o le kalesia. Ia e tūsai o le nāwa i aso o mawai atu. I le whenga iai o le e kalesia. Ia le tu malo o le whionga ti a kono. Ia o le tamamatua fo i o le kalesia. Toi mori mai le anganga whawhitai tele. Le sunga i whawhengainga ma le whaltua. Ia e maise le malu le kalesia. E tūsai o le nāwa i aso o mawai atu. Ia mai wha moe. Ua mahe a file mu I ma le anganga whawhitai I le atua. E whaamalulu atu na o tina matua I e masari no o atu I le asiasinga. Ia ua whaifo isi fusi o le nei tai au. Ia ai sa talo lava. E mori o mai le atua lo to soifua le tataua o ngā sa le nei tai au. Ia le sa va aia. Tino le tina matua. Ia me se foi tina o tatou e kalesia masani ai ona awai mai tatou a o ngā sa. Whamalosi mai a tatou tapo inga. Ia e mai se foi le whenga iai mai tatou a o ngā sa ili nei tai au. O le mori mau lau sunga le taitai o lau sunga le whawhiangainga ili nei tai au. E whai ilo leo whatau waa ma sui o le maa komiti mai le whionga ti a kono I atupai. Manuia le tatou ainga lotu I le nei tai au I le alofa ma le anga le leo le tua. Ai te talo pēr, I lau sunga taitai man malo le kalesia, man tua pē o tatou tamā, man ai tina mātua I le o lava le malosi. Tatou te au wai whaatasi tatou tapu inga I le nei tai au. Tatou te talo pēr mo I le atou, e lofa le atua, turu I pēr le soifua ma le ola, I lola atou soifua. Au auna ma soifua tautua I kalesia. O le mau puipu lea I lau sunga le whiangainga ma I o sapo inga nei tai au I le awa tele ma le whaolalo whawhitai. Mori atu le whawhitai tele I lau sunga I whailau tusi I lau whionga ti a kono tanga loa. I le tala o le asiasinga u whaafonga I aile tātou ainga lotu. Ua whaafonga fo I le tua whaamaloa siasi.
whamalo tau sidi, wa lau tau tiu te whai, whamanuia le atua ro rua waa se rua, i le nei masina i tiu te whati a kono. O la tātou ifo matatalo i le atua. Le atua mamanae, le atua siri ese. Le atua o le alofa tu noa ma le alofa muti vale umalava. Vi ia lo alofa ma lo wanga le leitele. A o lau whamanuia i le soifua o lau ainga lotu ma lau ekalesia. Na lea ua malei fua e whangunga le lei le nei sa pati. O tu ua maota malawa. A ua mātou poto i lau malu tā puai. E le ngata oe ua mawhai o na si i le whala si ngatā. A i lātou fo i o tā puai mai penga te whailangi ma alau so ta inga whanei o na pō. E mātou te vi ia la ua fio le ali ie o no lau wha maoni. A wasa e mua au muri au le soifua o lau ainga. Mai lava yo mātou ta māma tina mātutua. O urunga lii ma whanau. O alii ma ta maitai. I lātou o whiangai mga luenga, i lātou o whiangai ma tau singa o ainga, i lātou o whiangai maonga. Se yo lava ina ia mātou whanau talavou, whanau iti o lalovaua. Sa mātou ta ape i le nawa i aso. O le ainga malana, o le tangata malona. Fuafuanga ma whātataunga. Sa whe malanga i nisi. Whea ngai fo i mga luenga maonga. Au e toi whaapoto mai lava i mātou le ia i loa lofa. Inga se i o mātou si i ae le vi inga ma le whaamanu o le taulanga osi e tatau lava i la uafio. Whaafetai i mea siri ma wawenga o le ola. O e whaatamao a inga ilo a inga a o le nei fo i ulotu. O e whaapa ia lo lātou soifua. O e whaamana fo i a lātou ngā luenga ma tiu te tau ave. Li ia lo wanga le lei le ali ie. I le soifua i le tino i le mawhau ma le anganga. Mātou whaafetai au mea lofa wha le anganga. Le tamau ainga o le whatuatua. Le ngā lulue ma e le ngā ma le puna wai. E atia e ainga e tausi whanau e tausi mātua ma mātua o mātua. Wa atia e fo ilo lātou soifua i tonu ngā luenga e whaalau tele ai o lātou iloa e whaonga ina o lātou tāleni. Au awa o ina fo i o lātou mawhauwhau ma o lātou langona i tonu o potu a onga. Whaafetai i le lātou tatalo i le au mātutua. Lo lātou whai walo filima i le au ma le pō. Tālo sia ai lau e kāle sia. Tālo sia whanau. Tālo sia le atunu ma sa moa na lua. Mātou whaafetai tere lo mātou atua i le whaamaoni o loa lofa. E te au mai ai lava le whaamaise ma le whaamawhanawhana i e o whaano noa. Ma loto wanuti mo moia. Ono o mawhtanga pele ua tatala e le oti. A o le whaamaoni o loa lofa ua matala ai le langi. I le mawhtanga e tū mau e whaavavau. O lau whaamalo longa ma le wavenga o le ola i e sa whengai ma ngase o le tino. Ngase o le mawhauwhau. Ma le anganga ua solo mudi. Vi ia le li o mea sirisiri e te whaia i le soifua ma le ola. Mātou whalongo ma le nganga whaafitai tala le asia singa lau tia kono. Whaafitai i lau tau singa alofa lo mātou atua. Mātou whaafitai i aua fionga mātou whaitau ma whalongo. Mātou sue ma whaasoa. A oa o ina i pea i mātou i a mātou upu ma la mātou wāmio i le aso ma le aso. Whaafetai tele le atua i le mana i te fōa ina mai. Le malosi whaatupu malosi are ngā ruenga lo wanganga pa ia. Tau to o rua ina lo mātou whatawa. Na ia mātou whaamalu losi.
Vi ia lo walofa lo mātou tua e ala ia Iesu ke liso. Le tā ulanga so I fua na ia whaia mo I mātou. Na lea ua mātou sao loto ma mātou fia fia ai. E malanga pea I leona nei ma le mauti noa. O loo iau a awa mātou fuafuanga ma lo mātou. Ola tu mau I lau fio le vi inga. Le wha manu ma le wha netanga nei o I le wha babau. Le atua o le alofa wha mangalo. Mātou te oa e lava ma le mautinoa o I mātou o le ainga ngasala. E tofu I mātou ma se. Tofu fo I mātou ma ngasala I le aso ma le aso. O le mea wa mautinoa le ie wa filifuea o mātou loto. I tala inga se ma mawhauwhaunga se. Wa mafu ai o no mātou whaangalo lo wa lofa ma lo whamaoni. Le ala lea o mātou le mawhai ai le ie. Ona tau wivi ma tau sili ma fina fina upea. A wawa mātou whalangolango o lo mātou malosi. O tilo fia lo mātou wola le ie. Ma ua mātou au ngatata ai. E tau sili mo le vi inga o lau fio yo mātou tiute. Yo mātou whaiva ma mātou ngā duenga. Tau tino lava le ie ua mātou wanga sala I lo mātou le wha maoni. I le ola ma tiute ma tāleni ua e foa ina mai. Ua mātou le wha ngā ina I le amia tonu ma le tatau. Ua mātou le wha maoni le ie yo luma. I le vāwhea ngai ma laua fio. I le vāwhea ngai mo mātou ta māma tina mātutua. I le vāwhea ngai te tonu o urunga lii ma whanau. A o lau e ka le sia fo'i ma utangata lotu. Aua mātou tālo lava le ie ma le mautinoa. O lau alofa whamangalo e tū mau e whavavau. Whatangisia ai le ie lau whamangalonga. Ina ia whafowina ai lo mātou wola. Na ia whafowina mātou mawhauwhaunga. Whafowo mātou loto ina ua mātou salamo ma le whamaun. Mātou wala au I lau fio le ie. A wā o lau fio lava o le puna o mea le lei umalava. O lau fio lo mātou whamoe moe. O lau fio fo'i e tama I le soifua ma le ola. Mātou te tālo mo au whaamanuianga I le nei e ka le sia ma le ainga lotu. Whaamanuia I nei o mātou tina ma tamā mātutua. Le soifua tului ma whitao le ola. Ma le malosi o whea ngai ai le aso ma le aso. Mātou wala au le rii na ia e tausia I lātou I le whaamaoni ma le alofa. Whātupu te le ina pearo lātou whātuatua. Foa ia I lātou le oli ma le fia. I le soifua ua tuumatua whamanuia tau singa whanau. Lo lātou soifua o foina ma le lātou tautua. Whaapa ia ma whaamana. Aua mātou te tālo lava fo'i le ie. Totonu a inga ma mawhitanga o nunga lii ma whanau. Ia iai lo wanga le leitele. I lātou o whengai ma whanau I le toe amataina o a onga. Vala au lava I lau fio le ie. Whaamanuia la lātou o unanga. Lo lātou soifua o foina mo nei whanau ina ia o ngāro lātou ola. Ia e whaamanuia ia I lātou whaamanuia. Ali I matamaita I mātua o le nei e ka le sia ma le au lotu. Tai nane fo'i o lau e ka le sia o au. Whaapa ia mea uma o whengai ma I lātou I au nanga. Tiu te mawhaiva o whengai ai ainga, ngā luenga ma e ka le sia. Tūpulanga talavou, le ielo mātua tua tu ina atu lava lo lātou ola ina ia e taita ina ia ātangia lava, le tū mau lo lātou whaamoe moe I lau fio. Ia fia lo lātou ola, ia ori fo'i le lātou malanga whaalea o onga I le nei tausanga.
Nai a mātou whanau la iti, whaamanuia le tausinga matua mainga. Whaamanuia lo lātou ola tupu ae. Mātou tatalo lo mātou atua, mō nai o mātou ainga umalava, mātou nufo vala. E le ngata i tono le nei atu nuu au sa moana lua ma le lalolangi. Vai lua tutusa lo mātou manuia. Mātou tatalo i lau fio. Whaamanuia le ngā ruenga lau pūlenga ma le mta ngā ruenga. Tā pena ina pēa lau au whai ngā ruenga ma e kale sia. Mō le vi inga o lau fio i me uma o whaia. Mana tua la mātou tatalo le kale sia o au. Tai nane fo i o Samoa na lua i ana tāpua inga mana e kale sia. Whaamanuia le atua o na taitai. Whaamanuia e kale sia ma ainga lotu. Mana tua ina mātou tālu na i mātou wa o ngā whawhaiwhi au. Whaamana la lātou ngā ruenga le ri e. I le tāpe nanga o lau au whai ngā ruenga mō nei mātai au. Tui nā atu i lau fio le ri e la mātou te tālo. Whai ngā māloa sa moa na lua. Fua ia i lātou le tō whaama le utanga. E lima taita ina i le whina ngalo o lau fio. Awa le manuia au mō tangata anu. Ola mātou te tālo fo i lea mo le nei atu tele o Amerika o mātou nofo ai. Alo whangia e lau fio taita inga. Alo whangia pūlenga. Ia fo i fo lava le adi ia i le mana o lau fio. E au o manu ai fuafuanga. Le ngalo la mātou te tālo i lātou uma lava o mawhatia. Ona o lolonga ma mafui e le ngata i Amerika nei au le lalolangi. Alo whale atua le wavenga o le ola mo i lātou. Mātou te tālo whaatasi ma i lātou. O le ai se sa olotonga e tāpua i ai ona o taua. Alo whangia la ufio. Ia maua lo lātou toa malie. Mātou wala au le rie. Tō tele lava o whāno noa i nei aso lo whai te wha mawhanwhana. Tō tele o fia maua lau soani. Ono le soifua ma le ola ma le malosi o le ato o toa. Mātou wala au i lau fio le fōmai o fōmai. Se e lango malua o lātou whita amati ngā umalava. Mātou tatalo lava le rie. Tō tele lava e o whāno noa ma mawhatia. Tō tele fo i ere o maua se tonu i o lātou mawhau whauma loto. I le nei lava i tu aso. O nā o le mana lava o lau fio. E sunu i tonu i o lātou whaafita auri. Alo whangia i lātou. La vea i lo lātou ola. Ai lo manuia ma lo file mu. I au tangata umalava. A mātou whaalongo i lo whetalai mai. Whaongal whatau waa o lau o una le di e. Ai mori o ele mana o lau fio. Le fe au o le tala le lei. Fuafuanga mo le tapua inga tinamu whanau teine. Ia whaapa ia lava e lau fio. Wha moe moe o lau au lotu e te nane o lau talavou ma le au ngā sai se taimi muri ane. Ia iai le mana o lau fio. Tātou ma lau fio i mea uma mātou te whaia le nei aso ma le nei vai aso. Ina ia i ulava mea uma. I le vi inga o lau fio. A o le fia ma le ori o tangata whātua. Ma mātou te tālo ia. Whātasi ai ma te tālo i loto o tangata lava ia. Ia whaia lava lo whina ngalo o le ari e. E tusa ma lo walofa tū noa. Wau mātou wala au matatalo ia me uma e latu ia Jesu ke riso le ri i ma le whaola. Amene. O le taua le lei. O le taua le lei pese so ai.
ia, le tamā le alo ma le angangsa. Amene. Mawan mtua launga mai le Timoteo mua ilo num ta upu e wha. Awa ufa ngā inga le whai upu se fulu wha fonga. Awa o le mea lava lea tātou te ngā lulue ma fina fina wai. Awa tātou te wha moe moe i le atua soifua. O ia o le wha aola o tangata uma. Ai maise lava o e wha tua. 1 Timothy chapter 4 verse 10, it reads, "We struggle and work hard because we have placed our hope in the living God, who is the Savior of all and especially of those who believe." O le manatu o tua le neia sa, e tatau le whaaloalongia i le ngalue malosi. The theme for the reading today is hard work deserves respect. E tatau le whaaloalongia i le ngalue malosi. O le manatu au tua e whaasino i tangata na ngalue malosi, e whaatino anam tawhaioi, o na tiu te i tū maanga masani aso uma, le ngata i te tonu o lona ainga, ai so se no fuanga lava e whaatasi ai. E loto tele, e le whaalongolongo ti ngā, e a mio tau safia, a mio pūlea, e a mio solia fo i le vāwhea ngai maisi, e whaalo alo. E mafua o nanga lue ma le fina finau, ona o loo lima ta ina i le mana o le atua, le ola ma le au nanga. Lea iai upo Paulo ilo nātari i whale anganga o Timoteo. A wao le mea lava lea tātou te ngā rulue ma fina finau ai. A wā tātou te wha moe moe i le atua soifua. O ia o le whaola, ai maise lava o e ua whaatuatua. Timoteo na tofi e Paulo e nofo i Efeso e sosoani, e ati ai ai ngā lotu pe a ma le ono na iai. O Efeso le ai ta ua i taimi o Paulo, i le itu i sifo le atu nuu o take. Sa fai malau mua o pulenga le malo Roma. Toa tele tangata fe mala ngai, e whaatau o loa. Tangata Roma, o tangata Eleni, o tangata Iutaia, o Polonga, o le au mau mea. Longolongo a Efeso, i le malu o le atua tamaitai o Artemisi, i ana tāpua inga whapaupau. Ele i whai ngofie la le atina enga o ainga lotu i Efeso. Ina ua o Sofia e tala inga se, le au tala pepelo ma le au vale matua, pei ona tā ua e Paulo. A le ala leo le tusi wha amalo si au a Paulo i a Timoteo. O le whao ngā ina e Paulo o le fuai tau, au wā tātou te wha moe moe i le atua soifua. O lana toi wha manatu lava lea i a Timoteo. O le ta iala e whai ai le ngā ruenga i aso uma. Wha moe moe i le atua soifua. Ia tari tonu ma le masarusalo. Ia wha lango ma le fiu ngofie. Ia wha tino fo'i ma le loto maulalo. Tiu te uma. O le puna o le nā o le malosi. O le malosi e fina fina wai. E wha alo ngia i fo'i lo na o atu. Malana fautua atu. O le wha alo i le atua i le ngalue malosi. Ngalue tau sa fia. A mio pulea maava i tangata uma.
e whaaaloalongia ai fo'i e tangata. Lo winga le nao le amio atua o lo whaanga e Paulo. O le amio e o atu. I upu ma le whaatinonga. Le whai mai Paulo le whai upo e sulua ma le sultolu. Awane ino se tasi lau tau le lea Timoteo. A ia whai oe ma whaawao i e u whaatuatua. I le upu ma le amio. I le alofa ma le loto mama. I le whaatuatua ma le amio tau safia. Ia e whaasanga i le whaitau atu atu spa ia. Ma le apo i atu. Ma le o atu. Se ia o walu atu. Peitai, e le itoe aluane Paulo i Efeso. Wana o ana tusi o tātou whaitau ai. Alo winga lea o le amio atua. O le winga fo i lea o le o. Ia le na o upu e whaalele. A ia whaatino. Whai se ngā ruenga le lei mo isi tangata. We struggle and work hard because we have placed our hope in the living God, who is the Savior of all, especially of those who believe. Hard work deserves respect. Hard work reveals an essential moral value. It comes from your hope and trust in the living God. Writing from prison, Paul encourages Timothy to persist in his role and his duties with great respect. That is, putting sincere effort, dedication and sweat into his task, knowing that the living God is guiding and providing strength to fulfill them if he perseveres. Because of the manna and the power from the Lord, all would be well with him, and also the Christian families in Ephesus. To deserve respect because of hard work, one must do his work with humility, in respect of God's given life, strength, knowledge, and the capability to each and everyone. Your respect of God and our respect of God in what we do for our lives and the lives of others is revealed in hard, persistent work. It needs no words of explanation. You don't have to go around and announce to others that you did this good work for X, and you did this to Y, and you did that to Z. Paul called that kind of work profane and foolish talk. Rather, train yourself in godliness. Paul advised Timothy, don't let anyone look down on you because you are young, but be an example for the believers in your speech and your conduct, your love and faith, and your purity. So, my friends, do what you know and feel is the right thing to do. And your hard work deserves respect by God and others, especially those you have shown kindness to them, because kindness and love reveal a moral value that comes from within your heart. For those going to school, place your trust in the living God and work hard. Don't just take the ride. You take it and work hard.
Respect your parents and caregivers. Respect their hard work. Respect your teachers, counselors, and all workers. Respect your classmates and others. Help in any way you can, and be determined. For all of you taking care of parents and families and those working, place your trust in God to guide and assist you. And that is the foundation of a respectable life. You don't do it on Monday and forget about it on Tuesday. You do it Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Monday, Tuesday. That's how it goes. You reveal in all you do that you respect the life God has given you. At the same time, God respects your dedication and sweat. And remember, there's always a Sunday to come together to worship. It's a way to respect our Lord for blessing you. God bless you. Lai ngai o le atua, ai se ai te tau ai le whaaloalungia I le ngalua malosi, ona o lau soifua ma le ola au auna, o lau wha moe moe, ma lima taitaina I le atua soifua. O tiute ma whaiva I tau o na whatino, ai le na o upu matala. Pena o tofi fo I e tau amo, ai le aise ngā ruenga o whaia. O le ngā rue malosi, ele tau ngā mālia I te miuma, ai a manatua o lo fina finau mo le lii, o lau whaaloalo sili le nā. E whaaloalo fo I au mea uma e whai. A e whaia mo lau vi inga, whai mai paulo, o le vale matua, le whaaloalo le nā. Tu mau le tua le vi inga. Amen. Tātou pese se lau on tolu, se lau on sfutoru pese.
tau atua. Sisila mai au fofonga i le tau langa lau ai ngā lotu ua whaia. Le ngata i lo lātou soifua ua ofo i nātu. A o tupe fo i mawhaamanuanga ua lātou maua mātou wala au. Ia e talia, ia e whaapa ia lava. Ma ia e whaamanuia te le lo lātou wanga le lei. Au manuia ma le file mua la ua fio le tua le tamaa. Le alofa sili ese o Yesu Keriso le rii ma le whaola. Ile ma le mafutanga ma la ua fio a nganga pa ia. Ia i lunga o lau nuu mane. Ma lunga o le lalolangi na e whaia. Na ia o i le whaavavau lava. Amen.